Khai le guai, tuni in ah nakpi takin ah lungdam ung. Bang hiam cih leh ko a cing pente zong hi lo in ah maw, lamdung ah a vakvak khat tuni in ah ni thupi ni in ah hih bangin ah i siapa in ah hun hong zatsak mawk pen ka kawcilik bang a zeliang hi. Mi bang a theihna, a Garik, a Hebia, a tua ci hi a cite hi lo in ko pen David dan a toptawm hi in ah maw. Toptawm tawh Pasian nasemte hi ung ei guai. Ahi zongin ah David in zong a toptawm tawh gal a do pen tang khat bek zangin tang li ciat lai. Amen. Kum 10 gen khin tun ka gen ding uh om om lai. Halleluiah. Pasian a pen tua hi ei. Amen. Tua man tuni in ah i pawlpi pen a diakdiakin ah hih i mission nasepna, i ministry ah i pawlpi pen bul pan mahmah hing cih masa in ah gen nuam ing. In a mun kilei pah phot pen hiah ka lawmpa Langboih, Pa Langboih tawh ka lei khop uh ahi ve. Amen. Pa Langboih tawh i pawlpi pan a kipan hi in ah, tua takte hiah Sia Piang Bawite, Sia Tuang Neute, amau thuhilhna tawh hong huh uh hiah i siapate mate. Tua takte a nek le dawn lamah kuan hong huh hiam cih leh i siapa Sia Sian Pute innkuan in ah amau vok deih zahzah man un ci mawk e. Ka matmat uh a le kawng giat bek man zo. In ah amau vok tawh tavuan hong la ngiat uh hi ei maw. Tua ahih manin ah Pasian na a semkhawmte hi hang cih a masa in ah hong gen nuam ing. Tuni in ah i thulu dingin ah a pahtawihuai pa cih thulu guangin ah Pasian kammal tawh tha la khawm leng ut hi hang. Late 103 tang 13na i vekpi in ah simkhawm diam. Khat, nih, thum. Amen. Mun khat sim lai ni ei. Paunak a lian 23 a neu 24. I muh pak kenken sim ning aw. Tahoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a ta tungah lungkim ding hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah pa cih pen, pa cih i a khiatna pen kipatna cihna hi. Hi in ah pate pen bang tawh kibang hiam cih leh khaici tawh kibang hi. Nute pen leitang tawh kibang hi. Amen. Khaiguai pate na na kilawng phei un la, pate na na lawng phei un la khaici hi teh na kici vo. Khaici, amen. Pate na na lawng phei ding in ah, nute pen leitang hoih hi teh na ci leh. Amen. Khaici le leitang pen amah a kituai ngiate maw. Tua hi in ah, Mosi tungtawn in ah Pasian in ah thukham pia a, tua thukham 10te lakah, tua thukham 10te pen a dangdangte pen zuih ding in ah hong piak hi in ah. Milim mai-ah kun kei in, Pasian lo a dang Pasian bia kei in cih khawng, mi na gu kei in cih khawng hi in ah, sep ding hong genna hi in ah, ahi zongin ah tua thukham 10te lakah a ngana in ah bang a hiam cih leh na nu na pa zahtak in ci. Hi in ah a dangdangte ah i ngah ding om lo. Hi napi in ahi zongin ah na nu na pa na zahtak a leh ci in ah Efesa a lian 6 a neu 1, 2 sungah bang gen hiam cih leh a benefit ding na na gen e. Amen. Nu le pa na zahtak a leh bang ci ei ta, na khan sau ding hi ci. Leitungah nuamsa in na khan a sau ding hi ci. Tua man khansauna zatui pen Elohim hi kei. Forever hi kei. Khansauna zatui pen koi ah om? Nu le pa kiangah om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i ngah ding benefit hong gen hi. Hi in ah hih pate ni pen i zakzaksa zong hi in ci in ah, koi panin ah hong kipan hiam cih leh Washington State, Spokane minamte ahi William Jackson Mask a kici khat om in ah, amah pen nidanga tualgal lai-a galkap lui khat ahi ve. Aman ta guk nei in ah, a taneu pen a suah tak ciangin ah, a zi in ah, tua a taneu a suahna hangin ah sih lawh e. Sih lawh in ah, zi dang zong nei kik tuan nawn lo in ah, tua bangin ah, a ta gukte limtakin ah hong kem hi. A tunglam teng pen amau, a pa itna zong tel khol lo napi in. Ahi zongin ah tua a neu pen nu pen a neu lai in ah ci e. A neu lai in ah, a pa pen lungleng khawng a, inn kat, veranda khawng a, a tut ngeungau tak ciangin ah, tua a taneu pen hong pai in ah, "Nu aw, nang koi ah om na hiam? Nu aw, hong ngak in," ci in ah, a nu om lopi delh in ah tua bangin ah, a na om pen a pa in ah thuak lah mahmah in ah tua bangin ah, tate guk pen na na khantohpih hi. Ahi zongin 1907 kum in ah suang meihol a tote tul tampi tak tua tengah lei in vuk in ah, tuate phawkna in ah a bawl uh tak ciangin ah, tua nu in ah, nute ni tawh kituak in ah, aman bang hong ngaihsun kha hiam cih leh, Sonora a kici hi in ah, amah pen, "Oi, nute ni zong kibawl ahih manin ah, pate ni zong bawl huai hi lo hiam? Ka pa hong itna pen thupi hi," ci in ah, a pa suah ni in ah bawl nuam hi napi in ah, ahi zongin ah, tua bangin ah, a pastor pa kiangah hong gen tak ciangin ah, June kha, 1908 kum June kha in ah, June kha nipi thumna in ah bawl ding in ah hong ngaihsun in, ahi zongin ah, 1924 kum in ah, Lyndon Johnson in ah aman hih America gam sungah bawl dingin hong kipsak in ah, ama khit a kumpi ahi Nixon a kici kumpi hong khantoh tak ciangin ah aman zum nangawn khak dingin ah tua bangin ah hong bawl hi. Tua ahih manin ah pate i cih pen leitungah khang a kisim tak ciangin ah nu khang tawh kisim lo in ah pa khang tawh a kisim khanggui hi. Amen. A diakdiak in ah ei Zomite a dingin ah thupi phadiak hi. Bang hiam cih leh i pu min khat, i min khat i kidot tak ciangin ah, aw, na pu tua hi ve leh. I min tawpna le i min patna pen kizomsak i hih manin ah, ei pen ngeina nei, ngeina kip a neite hi hang. Amen. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah pa thum om hi. Khatna ah, Jesu in ah Lungdamna Johan a lian 8 a neu 44 sungah, "Note na pa uh dawimangpa hi," ci. Tua man Jesu in ah, mihingte pen Jesu amah si nai lo, leitung mite honkhia nai lo ahih manin ah, "Na pa uh dawimangpa hi," ci. Leisa bang, guai, ID bang bawl ding hi leng, Abba ami Satan. Ni yat leisa ngai e, bang i ci kul da. A lo a kai lutat. Tua man, i pa pen dawimangpa, na pa uh dawimangpa hi, ci in ah, ahi zongin ah, Jesu sihna hong thuak a, singlamteh tungah a sisan tawh i mawhna hong tatkhiat khit tak ciangin ah, na pa uh ci nawn loin, na galpa uh ci. Amen. A lawhdan hong kilamdang lian hi. Tua manin ah Jesu sihna panin ah a thawhkik tak ciangin ah i pa hi nawn loin ah i galpa hong suak ta hi. Tua Topa khutbetna pen ei guai. Halleluiah. A nihna pa pen bang a hiam cih leh vantung i pa hi. Dawimangpa ta panin ah hong gupkhiat khit tak ciangin ah, Rom a lian 8 a neu 15 sungah, note in kihtak kikik nading sila lungsim na ngah kei uh hi. Abba, Pa aw, i cih mah bangin ta suahna lungsim na ngah uh hi, ci. Ute naute, Abba Pa cih maw? Hih pen Lai Siangtho siamte in a gen uh takte, naungek pau thei nai lo, pau kici sin khat in ah, a pa pen limtaka zong lo thei lo ahih manin ah, Pa ci nuam napi in a hiang, pa ci theih loin a kam panin ah bang suakkhia hiam cih leh Abba cih suakkhia hi ci. Mi ta khat in ah aw siang silsel a, pa hong cih sangin ah i tate pa zong hong ci thei mel lo, a kisin thei, a pau theih bangah hong pau, pa cih pen i bil a khum zaw e. Amen. Tua hi leh vantung pa i pa ahi theih nadingin ei sep a om hia? Om lo hi, ute naute. Halleluiah. Nang le nang Pasian ta a suak thei hi lo cin a, Pasian ta i suah theih nadingin ah hong sepsak khat om a, tua in Jesu hi. Halleluiah. Hehpihna tawh ka nungah hong zui o, ထုသားတို့မူကား လူမျိုးနှင့်ဆက်ဆံ၍ ဘွားသောသားမဟုတ်။ မည်ထုံးတမ်းဝတ္တအားဖြင့် ဘွားသောသားမဟုတ်။ ကိုယ်အလိုအလျောက် ဘွားသောသားမဟုတ်။ ဘုရားသခင် ဘွားသောသားဖြစ်သည်။ Pasian hong suahsak tate hi ci. Amen. Halleluiah. Korin masa a lian 1 a neu 30 sungah tua Pasian hangin note in Khazih Jesu sungah na om uh hi ci. Amen. Kua hang ci ei ta? Pasian hangin ah eite in Khazih Jesu sungah i om hi ci. Nang le nang a Jesu sungah a lut tawm hi lo. Jesu sungah ka lut lai-in haksa tak ei cih bang om lo. Tua man Pasian in ah kua sungah hong koih a hiam cih leh Jesu sungah nang hong koih e. Amen. Tua manin Khrist sungah a om mi in mi thak a suak hi ci. Halleluiah. Ei mi hoih i hia, mi thak i hia? Ei, nang hoih lo, a beisa in zong hoih lo, tun zong hoih lo, mailamah zong hoih zo kei ni teh, ahi zongin ah nang Pasian in Jesu sungah hong guang e. Halleluiah. Pasian in mi hoih pa hong ci loin mi dik hong ci e. Bang hang dik? Jesu dik ahih manin a sungah a omte dik hi. A thuman puanpi in nang hong tuam ahih manin, hotkhiatna puan le thuman puan in nang hong tuam takteh, nang hoih man hi loin hong tuampa hoih manin hoih hi teh. Amen. Jacob a thupha ngahna ama sep hi lo, a nun sepsa, a keel gawh nangawn zong aman go lo, a nun gawhsak. Amen. A sanggampa puan hoih penpen hong lai-in hong silhsak lai. Amah lau lai hi ven. Ka pa'n hong thei leh kei bang ci ding? Na pa'n hong theih a hong hamsiat a leh tua hamsiatna khempeuh kei tungah tung ta hen ci. Tuni in ah i tuah ding hamsiatna khempeuh Jesu in aman singkhuam tungah hong puaksak e. Halleluiah. Galati a lian 3 a neu 13 sungah bang ci? သစ်တိုင်၌ ဆွဲထားခြင်းခံရသောသူသည် ကျိန်ခြင်းကို ခံရသောသူဖြစ်သည် ci. Ahi zongin tua hamsiatna khempeuh Jesu in ah hong puaksak bek tham lo in ah, a lian 3 a neu 14 sungah bang ci lai hiam cih leh, အာဗြဟံခံရသော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ငါတို့တပါး အမျိုးသားတို့ဆီ သက်ရောက်သည်ဖြစ်၍ ci. Halleluiah. Abraham ngah thupha bangzah hia? Nam sagih hi, ute naute. Piancil a lian 12 a neu 1 panin ah sim lehang, nang thupha kong pia ding hi. Nang milian in kong bawl ding hi. Nang thupha hong piate ka thupha ka pia ding a, hong samsiate ka samsia ding hi ci. Nang hangin minam tuamtuamte in ah thupha ngah ding hi ci ahih manin tuni in Abraham thupha nang a kisai lo Gentile mi ahi nang le kei tungah hong tung mekmek e. Amen. Na gei vuate na na lawngin thupha nam sagih tawh a ciah ding hi teh na ci vo. Amen. Halleluiah. A thumna leitung pa. Pa pen dena i cih mah bangin ah khaici hi, ute naute. Pa pen limbelh hi. Pa i cih pen Kawl lukhu tawh kibang hi. Kawl lukhu a zingzing ah om e. Tua tengah zu duhna zing, zu duhna ah pa i cih tak kei leh maw, tua a vang pan hong sawk ding. Nu le pa i cih tak kei leh nu le pa zing a vang pan hong sawk ding. Tua ahih manin ah i zi i ta pen ei lim ah hong bel uh e. Guai, ei gina i kisak loh hang maw, i zi i tate hong bel uh hi. Ei lim bel ah amau a om khiukheu uh hi. I tate bang a neu lai-ah vak leng van leng hong puak in ci e. Amen. Ka pa pen a hat pen hi ci amau lungtang tungah om mawk hi. Tua manin ah nang pa pen na ginat kei a leh pa lungtom khat na tate hong lungtom a leh zong a khaici lel ahi ve. Na tate hong lungtom a leh nang khaici amau tungah a tung hi. Zasan i tu leh bang po? Zasan mah po, manta po lo hi. Tua manin ah na khaici bangbang hong po ding hi, ute naute. Tua man pate i thupit dan mate. Halleluiah. Halleluiah. I lim bel hi dah i tate hong om hi. Pa a gina het kei zongin ah maw, pate a gina het kei zongin ah pa om kei taktak leh tua zi le tate i a vang uh kiam e. Tua man gina lopipi mah i nuntakpih pen amau a dinga a lim bel hi hang cih a masa in ah gen nuam ing. Khatvei pata khat hong vak khawm uh in ah, mi poihsan lai a pa in ah paisuak e, a ta in mu gige ahi ve. Pa, mi poihsan hi lo hiam, bang hang pai na hiam ci. A tapa in ciamteh gige hi. Vanleng letmat hong lei uh hi. Bawi, na kum khiam o maw, tua hi leh i sum pha tuam ding ci in ah a kum khiamsak. A ta in ciamteh gige hi. Ni khat ni takteh a ta hong lianto in ah, phong khat hong lut hi. Na ta uh thong sungah om ahih man manlang in hong pai un, mundang kipuak ding hi ci. A nu le pa in a va delh tak ciangin ah a tapa in bang ci hiam cih leh, na vawh uh khaici hong po hi. Ciah un, kei ka neu lai in ah ci, mi poihsanpi na ka muh in ah paisuak hi teh. Tua ciangin i vanleng letmat lei in ah na kum khem in hong ci hi teh pa aw. Tua ahih man na vawh khaici hih bangin ah a at hi uh teh ci in ah a nu le a pa ciahsak hi. Ute naute, Kolose lian 3 a neu 20 sungah, tate aw, na nu na pa uh thu mang tawntung ding pen na Khristian nasep uh ahi hi. Tua bang thumanna in Pasian lungdamsak hi ci. Amen. Nu le pa thu na manna pen Pasian na semsem na hi ve leh. Bang, Pasian hong bawlpa amah lungdam hi ven. Amen. Halleluiah. Tua man thupha in lampi nei hi, ute naute. Thupha in maw, lampi nei ahi. Thupha hong pia pen Pasian hi ahi zongin ah, tua a thuphate aman lampi hong tun theih nadingin lampi hong dawhsak a. Nu le pa nei laite tuizawn nih a neite hi uh teh. Amen. Halleluiah. Tuizawn nak nih a neite hi uh teh. Hih thu pen amau Kawlten na na thei uh e. Khansauna bang a nungta Pasian thei lo napi uh na hiang, Kawlten amau hih thusim thei uh. A nungta Pasian a theite nu le pa zahtak lo hi ciangah khansih kei. Khansih kei. Bang hang? Thupha lampi tawn lo hi ve hang. Hih Yangon ah, Sia Suante khua hi a, hi kei deuh maw. Aw. Hih Yangon ah, Muko ah, Suangbawl Kusu te. Kusu hi in ah hih Yangon ah sanginn lamsak ahi ve. Tua takte a man ciang kumpi ap e. Pasian in a tate thupha pia in ah, tan 10 bata tampi takah gongthu thuat e. Bang hang? Aman sanginn a tuh hi ven. Amen. Kawlpi tuk ciangin ah Kawlpi zato pai lehang, dam lo a lum pelpal teng pen khamtung mi teng. A hiang tua kadente en lehang, sabuaite en lehang, Kawlte min vive ki-at. Amau a dam nading uh koi a tuh? Zato a tuh hi. Kawl khuaneu pai lehang, Kawlte pitek putek inn nuai-ah niangphan hawp un tu kheukhau geu uh, pitek putek tam mahmah uh. A iangah Zomite pitek putek tawm mahmah bang hang? En a lampi tawn kha lo. Hun khat lai inah leitung a gilo mahmah hi Japan-te inah leitung hong lak sawmin gilo pha mahmah uh hi. Pangbet nangawn Japan pangbet cih om e. Tua zah a gilote Pasian lungtang hong tuak uh in kiniamkhiat uh ahih manin Pasian in thupha pian a gam uh zinling zel napi in ahi hang. Amau pilna lamah pil uh inah ahi zongin Pasian inah a gam uh lamsang veve hi. Tua ahih maninah thupha in lampi nei ahih maninah leitungah nuamsa in na kha na sau nadingin na nu na pa zahtak in ci. Halleluiah. 93 kum inah Kawlpi paninah fence dai tang 800 val ka khe uh tawh, khang lamah pua in Palene dong ni 8 sung pai hi ung. Lampi ah gam sungah. Ua teng ka tun uh tak cianginah kikhawng thei pak lo ahih maninah zu dawn inah tua banginah thanyi dawn inah ka om laitak unah ka zinpa uh tangval ham khat tawh thanyi pen zu tawh kibang lo inah zu pen i kham cianga hih i mai lamah hong kai inah kimuktu e. Thanyi pen hong thal lo tai ve. Mawtaw bang hileh sisuai le nausuai suak ve. Hong thal lot valval kei e. Zingsang cianga tua ka zinnu, a nu kum 90 pha khat pitek khat inah hong sam e. Hong samin cinglung khat hong lai inah tua ciang tawh ka nih uh a mai ang ding ka lawmpa kidawh mawk ahi cianga kei zong ka kidawh lo pha maw. Kum 90 khatin ka taw uh hong sat ahi ve. Ute naute, ei khawng hi leng nang pitek cia sawn pai a mate a tai ding amau a nu uh tua daninah zahtak uh hi. A pate uh zahtak uh hi. Tua man i paunak ah zong bang ci ta, nu le pa thumang a nah lawh pek ci. Lai Siangtho sung i et tak cianginah David le Absalom i nuntakna. A taktak a a khial pen a pa ahi ve. David khial hi. Samuel nihna a lian 11 paninah Bathsheba hong mawhpih tak cianginah Pasian inah tua mawhna hanginah a kizominah a inn sungah siatna a kizominah li bang hong tungsakinah Samuel nihna a lian 11 paninah 15na ah veng pan e. Tua maninah a khial pen pa khial hi napi in a hiang pa lamah Pasian pang hi, ute naute. Pa lamah Pasian pang hi. Tapa taimangpa thu i theih hi. Tapa taimangpa i nuntakna. Pa inn sungah nuam a sasa khat, pa inn paninah a gamteng cu tho inah paikha i ve. Daihna sungah omsa khat. Samaria mihoihpa Jerusalem i cih pen daihna hi. Ahi zonginah Jericho i cih pen siatna hi, nopsakna, tanluan miuhdaw kici inah nopsakna hi. Daihna om khat siatna lam a zuan cih pen piangthak nungtolh ahi ve hi pa pen. Lamkal a dam hi a tuak pah veleh. Tua maninah tapa taimangpa zong pa inn sung pa nopsakna sungah omsa khat pen a hun cing nai lo ah a gamteng tho inah hong paikhiat takteh pa i lungtang puakin a pan a ciah kik ding gal et den hi. Amen. Halleluiah. Ahi zonginah a nasepna panin, a vokcinna paninah a man a kisikna lungsim tawh a gen ding hong gelkhol hi. Ahi zonginah a genkhiat ma-in a pa in na na dawntuah hi. Lamkal ah na na dawntuah hi. Ute naute, tuni-in ni khat ni tak cianginah Jesu in lamkal ahi van le lei kikal mei tungah hong dawntuah ding hi. Joseph a innkuante lamkal ah Pharaoh le a innkuante kikal ah Joseph in na na dawntuah hi. Hih inah rapture etsakna hi. Isaac Rebekah pi dinginah Elijah a pai, a ga inn paninah paikhia inah lamkal ah dawntuah in a nu inn dei sungah lutpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man pa lungtang puak i cih tua hi. A thumna ah leitung pa. Paunak a lian 2 a neu 1 i simkhawm diam? Paunak a lian 2 a neu 1. Ka ta aw, kong hilhte thei inla, kong gente mangngilh ngei kei in. Kong hilhte thei inla, kong gente mangngilh ngei kei in ci. Jeremiah a lian 35 a neu 6 i simkhawm lai diam? Jeremiah a lian 35 a neu 6. Khat, nih, thum. Josiah i a tapa Jehoiakim kumpi a sep laitakin ah, Rekhab behte sung panin ah Jonadab in ah hi kumpi inn sungah lenggah zu lim mahmah kipia e. Dawn un, hihte dawn un. Ahi zongin aman bang, amaute in bang ci hiam cih leh, kote in lenggah zu ka dawn kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh, ka pu uh Rekhab i suante ka hi uh a, ka pu uh Jonadab in ah note in, midangte in dawn kha mah inteh, ahi zongin note in dawn kei un hong ci. Uai, a pu i vaikhak a tute in zui lai hi ve aw. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Josiah i nuntakna bang i et takteh, milim khempeuh susia bek tham loin halvui in ah, tua a vuite nangawn gun sungah a paih takteh Pasian in ah David khekhap zuipa ci-in ah ciamteh hi. Halleluiah. Ute naute, a pu i thu vaikhak a tute in ah zui lai in ah lenggah zu dawn het lo hi ci. Amen. Nidang in ah Mizo gamah pastor kum 70 a pha khat, a pawlpi mite in ah va vak in ah, tua leh, ei, siapa, nong vah tawh kituak in ah, a ka go tawh kituak ahih manin ah an ne lo peuhmah in ciah kei in ci e. A khoh ah leh aman, i ciah ning, ka pan mi in ah tua bangin ah an mawk nek ken ci e. Ong sap ta, tua pak khawngin an ne ken, ka pan ong phal kei ci. Halleluiah. Tuni in i pa in zu dawn ong phal lo hi. I pa in sada muam ong phal lo hi. Muam thei ding hun, dawn thei ding hun ong om takteh na lungsim sungah tuni-a kong guan nop bang a hiam cih leh ka pan ong phal kei. Amen. Halleluiah. Hih kammal tunin Topan ong ciahpihsak ngiat ta hen. Dawn theih ding hun lem a om sial in ah, Johan a lian 8 sungah tua kipan mawhna bawl nawn ken. Amen. Bawl in ci lo, bawl nawn kei in ci. Hih nu i nuntakna buppi hih kammal khat in ah khel vilvel hi, ute naute. Dawn theih nading hun lem a om laitakin ah hih kammal phawk lecin dawn nawn kei in. Amen. Mawhna bawl zel in ci lo in ah bawl nawn kei in ci ahih manin ah. Halleluiah. I nuntakna ong khel taktak maw? Kammal tampi hi lo in ah mal khat mal nih i nuntakna buppi ong khel zo hi guai. Halleluiah. Jesu na sungah ong nungta ahih manin, Jesu hi leh a dawn diam? Amen. Jesu hi leh a gensia diam? Na kammal ah, na lungtangah tua kammal ong kilo lel ding hi. Khatvei lai in ah RC Father khat a inn panin ah a paikhiat leh a kongah miphak khat in sum na na ngen hi. Kha Siangtho in amah hopih lian ahih manin ah, Jesu hi leh hih miphakpa bang a cih tam ci-in ah Kha Siangtho in ah a hopih takteh aman ong kawi e. Jesu itna tawh it in ong kawi takteh, kei miphak ong it khat om hi ci-in ah, a phakpih a lawm dangte ong sam in ah miphakte lakah khanlawhna tung hi. Ute naute, bata it amate in mihoihte it hi. Jesu in ah mimawhte it hi. Samaria batayi tamate in ah Jerusalem a pai uh tak ciangin ah, pelh in pel uh hi. Ahi zong Jesu in nawk hi. Amen. Mawh neite Jesu in ngai hi. A yet tamate Jesu in ngai hi. Si tamate Jesu in ngai hi. Tunin Jesu in nang hong puahpha nuam e. Nang no a puahpha pa in nang zong hong puah, na innkuan hong puahpha nuam hi, ute naute. Rekhab, ka pu Rekhab in ah hong kham ahih manin kote in duh mahmah napi ung ka dawn kei ding uh hi ci. Amen. Nu le pa, mailamah i buaipih ding in ah i tate, i minam sungah i buaipih dingin i tate hi, ute naute. Tua ahih manin ah i tate in ah itna amau kisam nawn lo. Nang na itsa hi, ahi zongin ah amau i kisap in ah a neu lai-in na hun piak ding kisam e. Kei zong tampi lot khin hi. Neu lai-in ka tate hun tampi pia zo lo ka hih manin ah kisik mahmah hi, ute naute. Pata khat om in ah, a tapa in ah a neu lai-a a pa tawh a ngakawi siah, a pa in ah a ngakawi siahna ah a paipih pen nuamsa lua ahih manin ah a lungsim ah mang lo hi. A mophute hong kholkhol in ah, pa aw, tuni nang company a nasep ciangin naitha bangzah sang na hiam ci-in ah a naitha hong dong in ah, 20 sang ing. Ken mophu 20 na ing, kei tawh hun hong zang khawm in, nga va siah kik ni ci e. I tate in a lungsim hong gen ngam ding uh thupi hi, ute naute. A lawm ngaih uh hong gen ngam ding thupi hi. Mi pawlkhatte tua ci lo in ah, ciahpih ziau in ah, pa aw, ua khat hong ciahpih ing ci. A pa'n thopuan en, thopuan hong a, a va hon a le, u niang lai na hi a ci. A zi ciahpih pen a pa nangawn in u ci e. Tua manin ah Pasian dong ding nu le pa theisak ding hi hang. Amen. Khatvei lai in ah i mi a kici numeino khat zan in ah kek kia in ah guahzu in ah lau lua ahih man a nu le a pa kiangah a va pai leh, lauhuai kei boih, na lupna lum kik lel in, hihte kek kia hi lel ci in ah, amah lau mahmah napi in a nu le a pa'n a lupna lumsak nuam lo ahih manin ah, khasia takin tuibuk ah hong pai in ah, kuang lian khat tawh hong kikhuh in, zan thapai in ihmu loin tua bangin hong om hi. Pate anglum, pa itna, nu itna ngah lo kisa ahih manin ah, sangah a pai ciang sang nuamsa lo hi. Inn a om ciangin inn nuamsa lo hi. Tua bangin ah hong om in kum 16 hong phak takteh AIDS ngahsa in inn lam hong zuan hi. Ute naute, sang panin ah nuamsa lo, inn tung leh lah nuamsa tuan lo. I tate i belh i hih theih ding. Amen. Tua ciangin ah tate a ding, tuni pen pate kong genna zong om in cin maw. Tate lam kong kapna zong om in cin, tangnen tawh kong kap ning ei guai, a kha kim ding in ah. Amen. Amen. A lungsim uh hong gen ding thupi mahmah hi. Pawlkhatte in ah inn pua bangah hum sui hum ci-in ah inn sung pen khum khol lo thei mate. Inn sung ciangah tangkha tui khong na hi thei. A pualamah khum napi in a yang inn sungah khum lo thei hi. Pate zong, ahih kei leh Pasian nasemte zong a gen lam lem napi a yang a zat lam lem lo thei e. Pulpit tung pan a itna vive gen, itna vive gen napi a yang inn ah itna om lo thei ei na. A zi bang ciah vengveng in ah, a lupna teng la in lampi a kikhop tuak tawh kituak ei ciah, nang koi ah ci leh, biakinn itna na sa lua. Biakinn ah itna na sa lua ciang a, inn pen nuam a sa lo hi mai ing ciah. A tapa in ah kum 5 khamtheih a phiat khit takteh, a inn pazat pep ding khat a pa in a tapa dong kha lo ahih ciangah, a khamtheih hong zang kik e. Na nengno khat Pasian a neih kei ah leh maw, na nengno khat tawh zong tate kawi lek thei e. Amen. Khatvei Muri ah ka zakang tep lai-ah, number 4 zuakpa pen Luseite Pu Minga a cih khat hi na. Tua leh tangval Mizote khat hong lut in tua in zakang hong tep kik e. Mama, nang kem i kal ni lawm hi, engatinge i zuk le a ci. Tua leh, nia, ka paten a tha in min mu thei cuang si lo a, ka zu leh maimai a lawm ci e. A iangah tua zakang zuak pan thu hilh dem nong in ah, aw, a tha a min muh theihna tulin kum 10 a ngai a lawm ci e. Hong kitel khial khin vanglak leh maw, a hoih a hong muh theih nading, i credit bill kik theih nading a kum a ngak kul hi guai. Tuni bang Pasian nasep zawh kum 10 bang a cin kei hang pawlkhat ten hong tel lua uh e maw. Hong um thei pak nai lo uh, hong um lo masa pen a midang zong kei a i a te mah hi ve. Ahi zongin ah i nuntakna tawh i lah takteh. Amen. Mate lian 5 sungah note in leitung mite adingin khuavak na hi un ci. Leitung mite adingin ci na hi un ci. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah pate in ah bang tawh kibang hiam cih leh house tawh kibang hi. Nute in ah home lam hi. Amen. Pate in house lam a, nute in home lam hi. I innsung hong nuam leh maw guai. Amen. Nupa kikal hong nuam leh, i pawlpi hong nuam leh, i minam hong nuam ding. Amen. Halleluiah. A masa in ah pate Pasian tawh i kizop masak ding thupi e. Ta li ka neih dongin number 4 tep hing. Ka taten khua thei ta e. Ua, a nung pen ah, ua, ka tapa u pen sumpi zong tu in ah, neu lai in ah. Ka inn tungah ka zakang tep laitakin ah hong pai hi. Ka keng pan hong kawi in, pa aw, kei nong it leh hihte zang nawn ken. Ka nu an bel suankhia in ah benghuan in ah ka om takteh ka nun ka keng pan hong kawi in ah, nang no aw, na pu sawn a kipan ah Zampi ah tapidaw suak masa te hi hang. A hiang a khang li in ah nang tak ciangin ah bang hangin ah an bel suankhia in ah benghuan na hiam ci-in ah ka nu kah cihtakin hong kap hi. Ka tate za, pawlpi upa bang sem kei napi a hiang za ngawl zo lo hi. Lengnang pai ciangin ah, Lunpite unau in ah tua ka si leih piakhuat pen letkai pawua tawh sin ziau e, ngian siam mahmah uh. Letkai pawua tawh sin ziau. A mai uh zum hi, ute naute. Lunpi a neu lai in ah zu leisak zel ka hih manin ah khatvei a zu thawl a sin kip lo ahih manin ah tawmna na buai in a sangkahna a lawmten, Lunpi, zu nam si cia ci e. A zing ciang ka sawl kik leh pa, khuazin khit ciang ka lei thei diang ci. I tate a mai uh zum hi, ute naute. Tua ahih manin ah pa i gitna ta leh, pa Pasian tawh i kizop a leh, a lulu in Topan maw, i tate, i innkuan hong khelsak. Zekhe in ah Jesu a inn sungah lutpih in ah, a innkuan bup un ah Pasian hong mu uh hi. Cornelius in ah Peter a inn ah sam ahih manin ah a innkuan un kituiphum hi. Tua ahih manin inn sungah pate thupi hi hang, ute naute. Innkuan tampi pen thungetkhopna khawngah nute makai tam mahmah hi ve. Na gei vuate na na lo su ci hun hi nawn kei na ci vo. Amen. Paunak a lian 23, a neu 14, 13 le 14. Paunak a lian 23 a neu 13 le 14. Simkhawm dia, khat, nih, thum. Den hai sim mah bangin ah, na nu na pa zahtak in. Na pa ginat lohna, na nu ginat lohna selsak in. Khatvei lai in ah, pastor pa tapa khat in ah zu nene khat i a tanu tawh hong kingai hi. Ahi zongin tua zu nene pa zu kham in ah inn lam a ciah tak ciangin ah a tanu in ah va delh in ah kawi in a inn sungah lutpih den, pastor pan galmuh den hi. Ni khat ni takteh a tapa kiangah, ka tapa aw, uanu tenpih in. Bang hang hiam cih leh a pa a ginat loh hangin limtakin kem hi ci. Amen. Halleluiah. Noah gina lo hi. Lenggahzu hong kham hi. Ahi zongin ah a tate, Ham tawh, Sem tawh, Japhet tawh, hihte lakah Ham in ah a pa i ginat lohna a muh tak ciangin nuihsan in ah hong zahpih hi. A pan zong telkhol lo napi in ahi hang Pasian in muh ahih manin ah Ham, Pasian in ah hamsiatna tungsak hi. Tua bangin va zahpih se kei leh Bin Laden piang lo ding e. Pate ginat loh hangin ah, khatvei lai in ah India gamah Richard a kici khat, a pa gilo lo mahmah ahih manin ah a nu in thuak zo nawn lo, a tawpna ah a nu in migilote cialin thatsak hi. A tapa interview kisam in ah, tua hi leh na pa hizah a gilo ahih manin ah na pa bangci muh na hiam ci e. Aman dawng kik, Pasian thei ahih man dawng kik hi. Kei a dingin ka pa, Pasian in ka pa pen kei a dingin ah pa dingin hong piak hi ci. Amen. Halleluiah. Na pa maw nang teel theih hi lo ahi. Pasian in ah nang a dingah kilawm kituaksa na pa hong pia hi. Lai Siangtho sungah nu le pa simmawhte bangci, va-ak in a mit tukham hen ci. Tanglai in thuciam lui ah nu le pa simmawhte khuanawl ah kikaikhia in suang tawh kidenglum hi. Tua dan hi leh guai, ei bangzah veng kidenglum tam? Khat veivei i heh tak ciang no sungah ka pian mahmah kisik ing. Japan-te sung khawng ka na pian loh, Korea-te sung khawng ka na pian loh. Khat veivei i nu le i pa tungah i heh takteh i neu lai bang tawmvei si vat ding cih khawng na gel ngei uh hia? Hong kah laitak vua, nungta kik vat ding cih khawng e. Ken nak gel ngei lua hi ngei. Tua ahih manin ah nu le pa, pa tung panin a mui. Kaleb in ah Joshua kiangah gam hong ngen ahi ve. Gal a haksatna penpen hong dosak in, kei ka gam dingin hong pia in. Va do in ci-in Hebron hong dosak hi. Tua ciangin ah a tanute in ah Kaleb kiangah gam ngen leuleu in ah, aman a thetsan yi le auhsan yi cia, tua kikal tang un ci e. Ute naute, a thetsan yi, auhsan yi. Vantung thupha nak neipa le a nuai-ah maw, leitung thupha nak neipa tua tawh meihset e. Amen. Halleluiah. Ka pu, ka nu ka pate in ah gam gina hong pia kei ahi zongin ah hong piak uh Pasian thu tawh hong pattah uh hi. Halleluiah. A thupi penpen Pasian thu tawh kipattahna gam thupi penpen hi, ute naute. Abraham in ah a tapa Isaac pen bang gam pia hiam cih leh Pasian gam pia hi. Amen. A pa hih teng mu ahih man Isaac in zong hong sem pah e. Piancil a lian 26 a neu 25 ah Isaac in ah biakna tau lamin tuikhuk to in ci. Hi lo. Biakna tau lamin ah puanbuk lamin tuikhuk to hi ci. A masa penpen Pasian masak hi. A nihna ah ama ading puanbuk lam hi, a thumna ah mite adingin ah tuikhuk to hi. Amen. Halleluiah. Ka nung ang zui vo khat teng daw a ya do di. ကိုယ်တော်ထဲက၎င်း၊ ကိုယ်တော်အားဖြင့်၎င်း၊ ကိုယ်တော်အဖို့အလို့ငှာ၎င်း ဖြစ်ကြ၏။ Na khempeuhte Pasian kiang pan hi a, Pasian hang hi-in, Pasian ading hi ta hen. Amen. Halleluiah. Tua man ute naute tuni in Isaac in a pa nial thei hi. Tuutang in amah kigawh sawm hi. A hiang a pa nial het lo in ah hong kidawh hi. Tua manin ah Abraham thupha, Isaac thupha, Jacob thupha ci-in ah min thum kilo lakah Isaac pai hi. Amen. Jephthah in ah gal lelh ding a lau lua ahih manin ah Moab minamte, Ammon minamte hong do tak ciangin ah Jephthah in ah hong kiciamin Pasian tungah inn panin hong dawn masa penpen biakna in kong pia ding hi ci-in a tanu tektekin na dawn tuah ahih manin ah a tanu in nial loin ah a pa kiciamna sepsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ute naute, hun khat lai-in ah America gam sungah Bangsuih a kici khua khat ah Vigo a kici pa in ah kumpi na hong semin tua lawngkasa hong hih kha ahih manin ah kumpi sumte hong negu ahih manin ah tua tawh amah thongkia hi. Khantawn thongkia in ah tua bangin ah hong om kum tampi khit tak ciang a zi a ta va pai in ah a zi a ta tawh kimu nuam nawn lo, hong pai nawn kei un, kei khantawn ka hih manin no a dingin hun beisak hi, hong pai nawn kei un ci-in a zi a ta a va pai ciangin zong kimuhpih nuam nawn loin tua bangin hong om hi. Ahi zongin ah kumpite in ama thu hong puahpha in ah hih pa pen suahtaksak dingin kilawm hi ci-in hong suak. A suahtak takte a puang tun tak ciangin inn lam zuan ngam nawn lo ahih manin lai khat gelh ning ci-in ah, na pa gina lo uh, pa dinmun mah nong koih lai ding uh ahih leh khatvei chance hong pia un ci-in ah, pa dinmun ka gina lohna hong maisakin pa dinmun ah nong koih lai ding uh ahih leh i kong mai-a tawsak tung kong tungah dial eng khat na na khai un ci-in ah hong vaikhak hi. Tua leh camp pai ding khangno hon khat mawtaw tungah hong tuang kha in ah, a khua ul nel kai in khua hong tun dek tak ciangin ah dial a na kikhai kei kha na maw ci-in ah tua bangin ah lungkham takin ah a om laitakin ah tangval no khat in bang haksatna nei na hiam, kong huh theih ding uh bang om hiam ci-in hong dot takteh a thu teng hong gen hi. Sanggamte aw, lawmte aw, dai un. Hih i pu haksatna tua dan tua dan ahih manin ah lam nawl en un. Singkung tungah dial a kikhai hiam limtakin en un ci-in ah a lawmte hong ensak hi, ute naute. Hih pa gina lo pa inn lam zuanin hong pai takteh tawsak kungah dial eng khat bek kikhai loin dial eng 100 kikhai hi. Tunin i gitna lohna, i mawhna khantawn a tawntunga hell meilikpi sungah a om dinga kilawmte hi napi hangin ah, tawsa tungah dial eng kikhai mah bangin ah eite tang dingin Jesu Calvary mualah hong kikhaina hangin ah eite in ah pa dinmun bek hi loin ah tapa dinmun ah Topan ei hong koih hi. Halleluiah. Tua Topa khutbetna pen ei guai. Halleluiah. Joshua a lian 24 a neu 15 ah, Joshua in ah a mipihte kiangah tun Amor minamte khua i mai-ah galdo ding om ahih manin ah hihte biak pasiante i biak loh nadingin ah kei le ka innkuante in Pasian na bek ka sem, no na ut uh leh a dang na sem un, ahi zongin kei le ka innkuante in ci. Halleluiah. Halleluiah. Joshua in maw, no tua ci un ci loin amah pan kipan hi. Tunin pate aw, ei pan kipan ding hi hang. I khanggui laih ding hi hang. Halleluiah. Khangluite paunak ah sakhi a pi san, a no san. Na pate, na pute khansih kha mah inteh. Na pate, na pute zawng kha mah inteh, ahi zongin ah Jesu hangin ah i khanggui kilaih ahih manin tuni-in sakhi a pi san, a no san hi nawn loin ah sakhi a pi san, a no kangta ding hi hang. Amen. I khanggui hong laihsak Jesu hi, ute naute. Halleluiah. Kei le ka innkuanpihte in ah Pasian na bek ka sem ding uh hi ci. A tawpna lamah, a tawpna lamah hi. Amen. Tua i cih ciang tawmkhat mata sau nawn lo ding hi. Akhan a kici Joshua a lian 7 sungah, Joshua a lian 7 a neu 26 bang en lehang, hih Akhan a kici pa khat om e. Jerikho hi in ah Kanaan gam sungah Pasian in ah a galdosak masa penpen koi teng a hiam cih leh Jerikho hi. Ute naute, hih tengah amau sim hi peuhmah loin ah Pasian dosak hi. Bang hang? Thumanna tawh. Pau lo ding hi pah phot e. Pasalte bel zong kizozo lin, numeite bang haksa mahmah ding, ni sagih pau lo ding pen maw. Kuaita khat in a sihkuan nangawn a nek a ci laite uh hi ci. Pau loh ding pen haksa mahmah ding e. Ni sagih sung tua bangin hong om takteh bangmah la thei lo ding ci. Bang hang? Amau do hi lo ahih manin ah, Pasian sepsak ahih manin ah, a uti do a ti. Pasian in ah a piasak ahi ve. Gah masak a piasak ahi ve, ahi zongin ah Akhan in ah na hong iplah ahih manin ah pawi puan pawlkhat le kham pawlkhat hong lakkhak takteh Akhan mawhna a innkuan kihal lom hi, ute naute. Thuciam Lui ah mi khat i mawhna a innkuanten thuak uh hi. Gibeon minamte Joshua tawh thuciamna bawl in ah, hong kizem uh in ah, Israel minamte hong khem in ah Joshua mai-ah hong kihehpih huaisak uh hi. Pasian in ah amau lamah pang ahih manin citizen pia hi. Note pen tuitawite le singsuite suak un ci-in ah kum 400 bang tua bangin ah amaute tawh minam khat in omkhawm hi napi in, ahi hang Saul kumpi hong sep tak ciangin ah, Saul hun tak ciangin ah, Saul in ah tua Gibeon minamte pen a minam bup vuah a vek a thah sawm e. Bang hang? Nawngkai lua mahmah uh, genhak lua mahmah uh, a minam bup in thah sawm hi. Ahi hang tuate thuciamna lamah a pang Pasian ahih man Pasian heh hi. David in kumpi hong sem hi. Kum 3 sung kizomin kial hong tung, veng thei lo Pasian in ah, tua bangin kialpi tungsak in ah David in Pasian thu hong dong e. Saul hangin ah Joshua tawh thuciamna bawl khin gige. Saul in hih minamte a vek a thah sawm hi, tua hangin kial ka tunsak. David in Pasian mai hong zong in ah, bang hong cih leng na lung uh kim ding hiam ci-in ah, Gibeon mual tungah Saul suan le khak luang sagih hong thahsak le uh cin ka lung kikimsak nung ci. A silanu i a tanu Zerapah i tawh a ta ngate ahi zongin, a tanu Mirat i a ta nihte ahi zongin, sagih luang sagih hong thah takteh kilungkimsak in Pasian in kial vengsak hi ci. Ute naute, bang gen nuam? Pa pen i khelhna hangin minam bup in thuak. Thuciam Lui ah pa pen i khelhna hangin ah innkuan in thuak. Ahi zongin Jesu hangin ah na pu na pa khelhna nang thuak nawn lo ding ci-in ah thupha tawh hong laihsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Eli a tate pattah lo hi. Tate hilh lo hi, siampi hi. A tate in ah a ut ut in ah tua biakpiakna ganno sate hong suakin, sikeupi tawh hong suakin, Biakpiakna pia dingah a paite kongkhak gei-ah mawhpih in tua bangin a tate thu hong hilh loh takteh. Ni khat ni tak ciangin ah, gal Filistia gal hong do in ah, thuciam singkuang pa peuh leh ci-in ah, a tate Ophani le Phinehas in ah tua bangin ah gal do in hong pai takteh Pasian kihel lo in ah, 70,000 bang ni khatin hong sih takteh. Kamtai khat hong tai in ah Eli tua bangin ah nilum awi in ah a om laitakin ah tua thu thusia hong zak khak tak ciang, tuk in ah a ngawng kuai tanin a tapa zite khat a hun lopi in ah nau tolh in ah tua naungek pen Ikhabod ci in ah min hong phuak hi. Ikhabod khiatna in ah Pasian vangin taisan ta cihna hi. Ute naute, tuni in na i tate maw, a neu lai-in thu hilhin satin a khitui na luansak leh hong gol uh takteh na khitui luang nawn lo ding hi. Tate hilh lote, tate hilh lo a tua bangin ah, a hilh ngei lote hong gol toh takteh nang khitui tektek hong luang kik ding hi. Halleluiah. Hezekiah Pasian in hun chance pia hi. Na innsung vaihawm in, na si ding hi, na innsung vaihawm in ci. Ute naute, Hezekiah hong kisik hi. Pasian in ah a innsung vaihawm nadingin kum 15 behlapsak hi. Tuni in, tuni a kipanin ah i innsung vaihawm nadingin Topan hun hong pia lai e. Amen. Halleluiah. Noah in ah a innkuanpihte suahtakna tembaw sung lutpih hi. Dawimangpa in a hazat mahmah bang, Pharaoh in ah a hazat mahmah pen bang, a minam bup a, a innkuan kuan a Khanaan gam zuan a a pai pen mu nuam lo hi. Tuni in innkuan kuan a vantung lam zuan a Pasian a dingah i kalsuan dawimangpan hong haza lua e. Halleluiah. Zekhe mimawhpa in Jesu a inn ah hong tumsak tak ciangin ah amah le a innkuan in ah hotkhiatna ngah hi. A tawpna ah pa nei lote, tuni in pa a om nawn lote a dingin ah hong gen nuam ing. Leitungah i pa a om nawn loh zenzen hang, kei zong ka pa om nawn lo hi. Ahi zong ka pa in ah a nungta Pasian tawh, Pasian ka theih nadingin hong pattah ahih manin ah ka pa tungah ka lungdam mahmah hi. Pa nei lote pa ka hi cih Late 68 tang 5na ah, pa nei lote a dingin pa ka hi ci. Amen. Halleluiah. Tuni in tawntungpa in nang hong hehnem ta hen. Tawntungpa in na kalsuan zia ding lam hong hilh ta hen. I Lai Siangtho simna ah pai kik lehang, pa in tate a hehpih bangin Topa in amah a zahtakte hehpih hi. Pa in tate a hehpih mah bangin amah a zahtak mite hehpih hi ci. Ta hoih a neipa a lungdam ding a, tapil a neipa a tungah a lungkim ding hi ci. Amen. I tate hong ginat takteh kua lungdam? Pate lungdam hi. Na ta lam a pai theih ma-in lam pai kisinin hong tuk, a tuk takteh kisat beh loin kiphong kik hi. Tuni-in vantung gam lam zuanin i pai laitakin ah, haksatna tuamtuam tawh tuk kha thei mah niteh, ahi zongin ah itna khut tawh amah hong phong kik ai. Lam kiptakin na pai thei takteh nang sangin ah kua nuam zaw? I Pa ahi Pa Pasian nuam zaw hi. Ka tapa lam hong pai thei taktak ta hi. Tu na hih leh puk nawn kei hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in khangnote a dingin ah thupha kong khat hong honsak nuam ing. Hehpihna tawh worship te hong paito unla, kei khangno lai hing a kici teng hehpihna tawh a mai-ah hong pai unla, hua lam hong nga un. No a dingin thupha kong khat hong ding hi hang.